комета, немесе буренка. Быж, быж, быж. Мы просто пчелы. Быж, быж, быж. На все готовы. Танысыз танылған таланттарды таныстыруды біз жалғастырамыз. Динажан, сені көргім келеді. Динажан, ах, Динажан. Әнші бол, ең басты шындықте болды. Мен бір минут өз орыма отырайыншы, қасымға да қуатсы. Боянбайтын қыздарға? Маған арналмаған екен. Надатқа дәрі лақпаған бақтыға. Сені сүйем дейсің, сүйген жаным бар ма? Жеттер, бірден айтайын, дәл осы алғаш және соңғысы болсын. Астарлы ақиқат. Сейсен бүгіні, КТК-да.